Tikupaseni moni Amalawi konse kumene muli, kutawuni ndi kumuzi, kunyanja ndi kumapiri, nonse landirani moni. Amalawi nonse amene muli maiko akunja kumeneko, landirani moni. Timakupemphererani, Mulungu azikutetezani kumeneko. Ine ndi Mr. Bula, awa ndi ma fact, no reverse. Amalawi, munditchere makutu, kandimverere anakanena za m'maluwa. Muziko lino mukuchitika zinthu zikuluzikulu zimene inuyo simukuziziwa inu. Ndi chifukwa chake ife tinabwera pa ground kuti musegule makutu anu, maso wanu aone zikuchitika kuseriku. Boma la China lapereka zimagalimoto zikuluzikulu mdziko lino. Boma la China lapereka zimagalimoto zonyamula zinyalala mdziko lino, ndipo zimagalimoto zimenezi zagawidwa m'madera ndi m'ma city. Zimagalimoto ndi zonyamula zinyalala, zokilina, zoonesa ukhondo, zopanga ukhondo, kunyamula zinyalala kukataya kuntaya. Apapa tithokoze dziko la China chifukwa cha chifundo chimene mwatichitira mdziko lino. Chokhumudwisa ndi chakuti magalimoto amenewa a DPP mwatenga, mwayika zina la Mayi Gertrude Mutharika, kuti kumadera kumene apitako, kuma city kumene mwaponyako magalimoto aja, aziyendera pa hayala. Kuyipa mtima kwa Malawi kumeneko. Zimagalimoto zabwera kuno ku Malawi, tazilandira. A DPP mwazitenga kuzika mu zina la Mayi Gertrude Mutharika kuti zizipanga hayala. Kumene chiliko chigalimoto, kaya ndi kuzomba uko, ku Blantyre, ku Limbe, ku Lilongwe, ku Mzuzu ndi maboma ena, zimagalimoto zimenezo zikumatchaja pa hour, zikumatchaja pa hour zimene kaya changoyima chikutchaja pa hour chimenecho. Ndalama zake zizipita kwa Mayi Gertrude Mutharika, mkazi wa mtsogoleri wa dziko lino. Amalawi, kodi uchifwamba upose apa? Dziko lomwe atsogoleri samaganiza miyoyo ya anthu. A China kuti apereke, dziko la China kuti lipereke magalimoto amenewa, anazindikira kuti ku Malawi kuli uve, ku Malawi kulibe ukhondo, kukusowekera magalimoto onyamula zinyalala m'ma city ndi m'matawuni kumakataya kuntaya. Inu mwazitenga zigalimoto zija, mwazika mu zina la Mayi Gertrude Mutharika, ndipo misonkho ya Malawi izilipira chigalimoto chija. Kaya changoyima olo usiku, chikungotchaja konkuja ma bill. Amalawi, anthu alibe chikondi ndi Amalawi. Anthu anabwera pa mpando kuzawononga. Anthu anabwera kuzatipha, usati kutikonda ya. Zinthu zaulere kupasidwa ndi China, zoona? Inu mwazitembenuza, mwayikamo zina lanu mwachinsinsi. Amalawi, zipali chinsinsi apa. Ndikukuwuzani, chiyambi chakuvumbuluka nkhani imeneyi ndi chimenechi apapa. Nkhani imeneyi yayambapo kuvumbuluka. Akuzipanga zimenezi mwachinsinsi. Kumene chiliko chigalimoto chimenechi, kuzomba uku, ku Lilongwe uku, ku Blantyre, ku Mzuzu uko ndi madera ena, maboma ena kumeneko, mukachiona chigalimoto chimenechi chikumalipira kumeneko, mukuchilipira kumeneko. Afunseni akhanselo anuwo, chikulipiridwa chigalimoto ichi. Ndalamazo zikupita kwa mkazi wa mtsogoleri wa dziko lino. Anthu opanda chikondi. Nkhani yanga yachiwiri, ndikufuna ndikuseguleni maso Amalawi. Boma la Malawi linagula chimanga ku Zambia, ndipo chimangacho ngakhale chili chochepa chinanyamulidwa. Chimene anagulacho chinatha. Kufikira lero lino matraka kumapitabe ngati akunyamula chimanga ku Zambia, kumachita kundondozana, magalimoto anyamula chimanga, matraka anyamula chimanga kuchoka ku Zambia chija anagula chija boma la Malawi. Ayi, sizili choncho. Zimagalimoto zimenezi, zimatraki zimenezi zikumanyamula simenti umene nduna za boma zagula boma la Zambia kupewa kulipira misonkho pa road block pa boda. Akumangoti tanyamula chimanga chimene dziko la Malawi linakagula ku Zambia. Amalawi, kodi uchifwamba mdziko lino upose pamenepa? Munthu wosauka akanyamula nthochi mulichero kupita kukagulisa pa msewu, akupereka msonkho. Munthu wosauka akayala bonya pa msewu, akupereka msonkho. Munthu wosauka akukagula nima, akupereka msonkho. Lero lino nduna zaboma zikudutsa magalimoto 17, magalimoto 20 a simenti kumachokana ku Zambia kumapita ku Malawi, nkumanamiza kuti anyamula chimanga. Ndi Amalawi, lero ndikufuna ndikuwuzeni, mukayiona galimoto imeneyi kapena mukayiona truck akamakunamizani kuti iyiyi yanyamula chimanga chochoka ku Zambia kumabwera kuno ku Malawi, tchingirani pa msewu, muuzeni driver, auzeni apolisi kuti ife tikufuna tione mu truck imeneyi. Ndipo mukaona, mung'ambe, musaope, mung'ambe, muone kumbuyo, simpezako chimanga, mpezako simenti. Ndipo wotchani chigalimoto chimenecho, chifukwa umbanda umene ukuchitika mdziko lino, ife Amalawi ngati sitichitapo kanthu, umbanda umene usiungathe. Amalawi, ngati sitichitapo kanthu patokha, umbanda umene ukuchitika mdziko lino siungathe. Ndi ifeyo ndi mphamvu zathu amene tingathese umbanda umenewo. Uthenga wanga wachitatu ndikufuna upite kwa inu asilikali a dziko lino. Ifeyo tikamakuzuzulani, tayimirira nzika kumbuyoko. Ngakhale inuyo mwagwira mfuti m'manja mwanumo, koma ifeyo kumbuyoku tayimirira nzika, ndipo futi apapa sitikuiopaso. Zimene mukupanga asilikali mdziko lino ndizopusa, ndinu zisilu. Chikhalireni mdziko lino, tikamati msilikali akupita pa msewu, ndiye kuti kunsewuko akukamwa kachaso. Tikamuona msilikali akupita kunkhalango, ndiye kuti kunkhalangoko akukalanda makala. Ndizokhumudwisa inu asilikali kupita kumalo kumene anthu akukumba golide mdziko lino, akukumba golide, kuwapanga chipongwe, kuwamenya, kuwaponda ndi kuwalanda katundu wawo. Chikhalire ni boma likulephera kumakumba golide mdziko lino. Tikamanena kuti dziko la Malawi lili ndi chilichonse, lili ndi miyala ya mtengo wapatali, lili ndi kuthekera, Malawi si osauka. Osauka ndi maganizo atsogoleri anu. Asilikali mukulephera kuti muthandizire kutukula dziko ili. Nyanja ndiyo inapita ku Zambia uko, ku Tanzania uko, nyanja inapita uko. Asilikali mulipo mbuli mphuno bii, munada ngati mapoto agalu inu, koma kuthamangira kukamenya anthu ndiye nambala 1, kubusa ndewu kumowa nambala 1. Msilikali weniweni amateteza nzika. Msilikali weniweni amateteza katundu wa nzika, katundu wa boma, ndipo nzikayo ndi katundu wa boma. Inu mukupita kukammenya munthu pomwe anthu amene akukumba golide akukumba chifukwa kuti sali pa ntchito ndi malova. Munthu yemwe ali pa ntchito sangasiye ntchito kumakakumba golide, koma anthu ali pa ulova, amati akakumba timiyala, akakumba tigolide movutikira siku lonse, amabweranso Amalawi Reserve Bank ndikukagula miyala ija. Amalawi alibe kopita kuti akagulise miyala yawoyi. Amene amakagula ndi a Reserve Bank ndi nduna zomwezi za boma. Inu mukupita kukamenya anthu aja. Boma likanakhala la zeru, likanapanga, likanasegula makampani okumba golide, anthu azigwira ntchito ku makampani kuja, ndikuti 1, mwathesa ulova, 2, Malawi akutukuka, chuma, ma forex akubwera. Koma inu asilikali muli mapasipotopoto kukamenya anthu osalakwa. Atukuka bwanji Malawi amene ali ndi asilikali ongouma mtima pomenya anthu, malo mouma mtima poteteza nyanja ya Malawi? Atukuka bwanji Malawi yemwe ali ndi asilikali osaziwa mukagwira ntchito yolemesa mwasuta chamba? Takwiya nanu kwambiri, anthu oyipa inu, kuda ndi mtima womwe. Ndi chifukwa chake ku usilikali samalemba munthu wofira khungu, woyera khungu, amangolemba anthu okuda, anthu akuda ndi mtima womwe. Kuwazuza anthu, kuwamenya anthu, kumaliriza njinga, kumaliza kumauza anthu ulire ngati njinga, ulire ngati Honda, ulire ngati galimoto, uuluke ngati ndege, kumuzuza mwana wa munthu, kumuzuza Mmalawi, kumuzuza nzika. Amabungwe muli zii, agalu inu. Ku Malawi kuli zimabungwe zoposera 200, koma zikungonyambita ndalama, katangale nkati phwi, anthu akuzunzika mziko. Asilikali ndinu mbuzi za anthu, palibenso kusekererani. Ine ndi Mr Bula, awa ndi ma fact, no reverse.